Кӑҫалхи сентябрь уйӑхӗччен 3 ҫултан аслӑрах пепкесене пурне те ача сачӗсемпе тивӗҫтермелле. Анчах хӑш-пӗр районта хушма вырӑнсем тума васкамаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев район пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци ирттерчӗ, лару-тӑрӑва мӗнле татса пама шутланине тӗпчесе пилчӗ. Ача сачӗсем ҫӗклеме ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Апла пулин те тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗллеве пурнӑҫлама май памасть. Ӑҫта документсем тӗлӗшпе йывӑрлӑх сиксе тухнӑ? Тепӗр ҫӗрте подряд организацийӗ пахалӑхсӑр строительство материалӗсем кӳрсе килнӗ. Владимир Иванов ҫакӑ ачасен сывлӑхне витӗм кӳнине аса илтерчӗ. Йӗпреҫ тата Комсомольски районӗсемсӗр пуҫне ытти ҫӗрте 3 ҫултан аслӑрах пур ачана та вырӑнпа тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Кӑҫал тӑхӑр ҫӗнӗ ача сачӗ хута каймалла. Хушма вырӑнсем йӗркелемешкӗн республика хыснинчен укҫа уйӑрма калаҫса татӑлнӑ. Анчах хӑш-пӗр район пуҫлӑхӗ пурпӗр тӗллеве пурнӑҫлама май ҫук тет. Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва тепӗр хутчен тишкерме хушрӗ. Унсӑрӑн явап тытма тивнине аса илтерчӗ.